wythnos elusennau Cymru ac y maesiau gwirfoddolwyr. Rhywbeth i ni wedi gweld lot fwy fwy ohono ers mis mwrth y llynau a dechrau'r pandemig. Felly, mae'n blesau gen i groesawu Elen Notli. Croes ato ni, Elen, siwyt ti? Ie, gwydoch. Ni'n iawn, da diolch. Mae dy ti deitl eitha cran dy hir, yn dysgu, felly sa'i <laughs> mynd i weidio gyd i weidio? <laughs> <clyd> ie, <wedi. laughs> yeah, felly fi yw rheol o'r a aelodaeth i cyngor gweithredu gwirfoddol Cymru. Yeah. Waw! Eitha hir, ie, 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 ie Elisennau Cymru. Ym, falle well ni ddechrau gyda beth yn union i wrth mas ond Ie, yeah, felly ni wedi trefnu o'r wythnos fel bod ni'n gallu datlu a tynnu sylw i'r gwaith anhygoel o Elisennau a gwrffoddolwyr a mediadau gwrffoddol yng Nghymru. Felly Ond mae'n bron a bod 50,000 o mediadau gwirfoddol yng Nghymru a rhyw 26% o pobl yn gwirfoddoli un diwrnod pob blwyddyn. Felly twa, ni eisiau datlu'r cyfraniad ma i'r cymdeithas yma yn Cymru a yn enwedig ers yr pandemig. So, Gymaint o waith wedi mynd mewn i'r ymateb gan gwirffolwyr a elusennau trwy to helpu pobl i hunan-ynnesu, gan darparu bwyd a meddygaeth ac hefyd efo'r rhaglen i profi a brechu pa fath o beth sy'n mynd i fod yn digwydd yn ystod yr wythnos? Pa fath o beth sy'n wedi ac sy'n mynd i fod yn digwydd? Ie, yeah, felly mae ma, ma o um, wedi cymryd rhan yn barod fel NSPCC a Shelter Cymru a Tir Dewi. A wedyn mae unigolion gallu cymryd rhan gan rhan i a'r cyfrynau um, cymdeithasol um, i dweud diolch i Elisa'n penodol neu gwirfoddolwyr um, penodol. Um, a wedyn, ti'n bod ma'n pobl gallu rhoi amser trwy gwirfoddoli um, neu rhoi arian, neu hyd yn oed eitemau fel dillad i, gwirfodd, i LSN a pethau hefyd. A mae hefyd da hir um, sydd ar cyfrannau cymdeithasol hefyd. Mae gen i glywed mwy am yr her na yn y man, ond fel ni wedi bod yn sôn, mae Elis Hynna wastad yn chwilio am wirfoddolwyr, ond ni wedi cael clip fan hyn gan Heather Gregory o Shelter Cymru. Mae mor bwysig i ni gyd, yn enwedig ers y pandemig, i gefnogi'r achosion hynny sydd yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol yn y cymunedau ry'n ni'n byw ac yn gweithio yn ddyn nhw. Mae rhai hynny honno ni sy'n gweithio yn y sector yn gwneud gwaith gwych tu ôl i'r lleni bob dydd i sicrhau bod Cymru yn iachach, yn well ac yn gryfach. Ond gallwn ni ddim parhau i wneud hyn os na wnaiff pobl yn cefnogi ni. Mae wythnos Elisennau Cymru yn ffordd arbennig o gysylltu pobl ar y chosion hynny sy'n agos at ei cylonnau ac sydd ar er droswyr drws iddyn nhw. Mae'n mm. mm. siac efynogaeth dros y wlad i gyd, nid oes Felly, beth ddych chi yn gobeithio bod pobl yn cael maswr wythnos honda? Fi, fi credu, so mae ma, ma modd i ni um, yeah, tynnu sylw i'r gwaith mae Elisennau ma, ma yn ei wneud. Mae Elisennau yn gweithio mewn pob ffais yma yng Nghymru um, a, a hwnt. Felly, be ni angen wneud yw tynnu sylwr a dathlu'r cyfraniad yma a bod mwy o pobl yn dechrau gwirfoddoli hefyd. A ni sôn am gwirfoddolwyr, mae'r gair wedi codi sawl gwaith, ond dim angen fod gyda chi sgiliau arbennig chwaith i wirfoddoli. Allwch chi wneud yeah. pethau bach sydd angen bod rhyw CV anhygoel ydych chi allu i wirfoddoli, e? yn yeah, union, mae'r pandemig wedi dangos i ni môn, just pethau bach fel mynd â bwyd i rhywun neu cadw cwmni neu rhoi galwad dros o'r ffôn. Mae ma just bach eh, ni'n gallu wneud yn wneud gwahaniaeth anhygoel i, i bywyd y pobl. Felly, o ran ti a dy swydd wedyn te, mae'r wrthnos fel ti wedi mwyn sôn o'n yn barod o fe. Mae'n gyfle jyst i wedi diolch i'r reini sy'n rhoi o'i hamser nhw a rhoi sylw i'r reini sy'n yeah, rhoi o'i hamser nhw. Ie, yeah, na fe. Yeah, Ie, yn union. A, ni wedi sôn am yr her, e, ti wedi cyffwrdd ar yr her ar ddechrau'r sgwrs yeah. So, i ni na, ar beth yn gwmwys yw'r her a siwt all bobl Cymru'r rhan? Ie, yeah, her ni yw um, who's got that jacket neu um, pwy yw'r jacket hon. A um, bwriad yw bod ti'n ceisio rhoi gymaint o eitemau dillad mlaen mewn chwech dig eiliad a sy'n bosib. A wedyn ti'n rhoi swm o arian am pob um, eitemau dillad oedd ti wedi llwyddo rhoi mlaen yn y chwech dig eiliad at Elisen o eich dewis. <laughs> Wel, dwi'n gwybod, mae ni'n un bach fan hyn, ohono ti nes di gymryd rhan yn y Sialent So, mae'n dyst i benna roi mlaen mewn 6 deg eiliad. Wel, on 6, on, maen fwy anodd yna am fi'n meddwl. Fy gael, ti fod yn eitha tactical, dewis rai tena gynta, yeah. wedyn mynd, yeah, ti'n mynd mlaen. Ie, yeah. yeah. na fe. So, os mae rhywun moyn cymryd rhan ar y siwrt wneud nhw'n neud, beth allan Ie, yeah. Felly, os ti'n uh, mynd ar cyfrynau, um, cymdeithasol a edrych am yr hashtag Wythnos Elis y Cymru neu Welsh Charities Week. Mae fwy o um, gwybodaeth a hefyd mae da ni wefan um, Wythnos Elis y Cymru. Yeah. Mae'n gwirfoddolwyr ni yn an Elisen yn un werth y byd yn dyn felly no, diolch yn fawr iawn ti yn wythnos bwysig iawn, a diolch am ddwrato ni heddi. Diolch, diolch am y croeso. Diolch.